BHM er mér mjög mikils virði og ég fylgist vel með hvað þær eru að segja og ég fagna þeim árangri sem bandalagið nær í sínu starfi og óska því allsins besta. Fyrst og fremst hefur BHM áorkað því að verða öflug hagsmunasamtök háskólamanna. Mér er minnistaðist verkfallið 89 þegar við fórum í langt verkfall, náðum góðum samningi, en hann var síðan tekinn á okkur með bráðabirralögum árið eftir. Í kjölfar þessa ósigurs tókst okkur að byggja upp öflug bandalagið.